Pernah dipecat dari kerjaan, nggak punya uang, tapi sekarang jadi ikon dunia tanpa satu kata pun. Gimana caranya? Habilem, pemuda asal Senegal yang tinggal di Italia, kehilangan pekerjaannya saat pandemi. Saat dunia panik, dia justru memilih tertawa. Tanpa kamera mewah, tanpa modal besar, dia mulai bikin video lucu di TikTok. Bukan dengan kata-kata, tapi dengan ekspresi sederhana mengkritik, life hack, ribet dengan cara logika yang polos. Siapa sangka, gaya diamnya justru mengguncang dunia. Dari pengangguran, kini dia jadi bintang global dan brand ambasador merek-merek besar. Kadang, kamu nggak perlu banyak bicara untuk didengar dunia. Kamu cuma butuh jadi versi paling jujur dari dirimu sendiri.